Les bas-fonds de Dregborn s'étendaient comme une plaie ouverte au pied des remparts immaculés de la grande cité. Ici, sous un ciel perpétuellement voilé de fumée âcre et de cris étouffés, les pauvres de Démacia survivaient dans l'ombre des tours d'or des nobles. Les ruelles grouillaient de mendiants, de voleurs et de familles brisées, bercées par le lointain carillon des cloches patriotes qui chantaient la gloire de la justice et de l'honneur. C'est dans ce cloaque que naquit Silas, un soir d'hiver où le vent hurlait comme un présage maudit. Son père, un ouvrier des forges aux mains cailleuses, et sa mère, lavandière usée par les lessives interminables, le prirent dans leurs bras tremblants, le nommant avec l'espoir d'un avenir démacien pur. L'enfance de Silas fut un combat quotidien contre la faim et le froid, mais imprégné d'une foi inébranlable en Démacia. Ses parents, malgré leur misère, récitaient chaque soir les serments de loyauté, gravant dans l'esprit de leur fils les idéaux de la couronne. Justice pour tous, honneur sans faille. Nous sommes Démacia, fiston, murmurait son père en rentrant, épuisé, une miche de pain volée sous le manteau. Silas, maigre et les yeux vifs, buvait ces mots comme un élixir, rêvant d'un jour servir la bannière ailée. Père, un jour, je serai Dauntless Vanguard, comme les héros des chansons. Je protégerai la cité des ombres. Oui, mon garçon. Tant que tu restes pur, loin des malédictions du monde, Démacia récompense les siens. Mais la fatalité veillait. À 10 ans, lors d'une nuit orageuse, la magie se réveilla en lui. Seul dans la masure, face à une statuette de verre bon marché, un lion rugissant, symbole dérisoire de la force démacienne, Silas sentit une chaleur étrange monter dans sa poitrine. Ses doigts effleurèrent le verre froid, et soudain, un rugissement spectral emplit la pièce. La statuette vibra, cracha d'éclats luminescents, comme si le lion prenait vie dans un éclat surnaturel. La magie crépita, sauvage, incontrôlable, illuminant les murs lézardés d'une lueur violette. Silas recula, le cœur battant, terrifié par ce don maudit que Démacia haïssait plus que tout. Les mages étaient des abominations, des poisons à éradiquer. Ses parents, alertés par le vacarme, le trouvèrent prostré, les larmes aux yeux, la statuette brisée en 1000 fragments scintillants. Par les dieux, non, pas toi, mon petit. C'est la malédiction. Silence, femme. Démacia nous a donné la loi. Fiston, écoute-moi bien. Ceci, c'est un fardeau, mais on va le porter comme des hommes d'honneur. Demain, on va te mener aux mages Seekers. Ils sauront quoi faire. C'est le juste chemin. Mais père, j'ai fait quelque chose de mal? Je veux pas être un monstre. T'es pas un monstre, Silas. T'es démacien. Et Démacia pardonne les loyaux. Viens, on prie pour la couronne ce soir. Le lendemain, sous un ciel plombé, ils marchèrent vers les portes de la cité haute. Silas, enchaîné par sa propre peur, sentait déjà les graines d'une loyauté fragile se fracasser sous le poids de l'injustice naissante. Les Mage Seekers les attendaient, ombres impitoyables dans leurs armures de pétricite. Ce jour-là, le garçon de Dregborn franchit le seuil de son destin, ignorant que sa malédiction serait sa plus grande arme. Les portes de la cité haute s'ouvrirent dans un grincement sinistre, révélant les Mage Seekers comme des statues vivantes d'acier et de pierre anti-magie. Leur armure de pétricite luisait d'un éclat froid, absorbant la lumière comme un vide affamé. Au centre se tenait un homme au visage buriné, les yeux perçants sous un aume orné de griffes, le recruteur Tius, vétéran impitoyable des chasses nocturnes. Il toisa la famille tremblante, son regard s'attardant sur l'enfant au poing serré. Un mage des bas-fonds? Rare. Montre-moi tes mains, gamin. Silas obéit, le cœur cognant comme un tambour de guerre. Ses parents reculèrent, tête baissée en signe de loyauté. Tius effleura les paumes et garçons, un frisson remonta le long de ses bras. L'homme recula, un sourire carnassier aux lèvres. Ce n'était pas une simple étincelle magique,
C'était un sens primal, un flair pour débusquer le cachet. Par les remparts, tu sens la magie, hein? Pas comme les autres porcs qui crachent des flammes, toi tu la renifles. Demacia a besoin de tels chiens de chasse. Tes parents ont bien fait, tu serviras la couronne. Je ferai honneur à Demacia, monsieur. Je traquerai les monstres. Oublie, monsieur, ici c'est Maître Tius, et tu n'es plus un gosse de Drakeborn. Demain, on te chaînera, la pétricite tiendra ton feu en laisse et libérera ton nez. Les jours suivants fondirent dans un tourbillon d'entraînement brutal. Chaîne de pétricite aux poignets et chevilles, lourde comme le destin, Silas s'apprit à réprimer sa propre magie tout en affinant son don unique. Tius le mena dans les geôles sombres où des mages capturés gémissaient. « Sans-les !» ordonnait-il. Silas pointait du doigt, infaillible, gagnant le respect réticent des chasseurs. Bientôt, il traqua dans les ruelles, les villages isolés, arrachant des parias à leur cachette. Chaque capture était un serment renouvelé à Demacia, son pays adoré. Mais la solitude s'infiltra comme une ombre. Les Mage Seekers le côtoyaient avec méfiance, un mage parmi les purificateurs. Les nuits, seul dans sa cellule, il repensait à ses parents, disparus dans l'oubli des bas-fonds. Pourtant, son zèle brûlait fier. Encore un, maître Tius. Une sorcière dans les champs de Meltridge. Elle suppliait, mais la loi est la loi. Bien joué, Chio. La couronne récompense les siens. Bientôt les nobles chanteront ton nom. Pourtant, lors d'une chasse dans les quartiers hauts, près des manoirs dorés, un murmure fissura l'armure de sa foi. Au milieu d'un bal masqué, son flair capta une étincelle, une dame noble, riant sous ses bijoux, imprégnée de magie latente. Tius l'ignora d'un geste. « Les élites sont pures », grogna-t-il. Silas ravala sa question, mais la graine de l'hypocrisie germa dans l'obscurité de son âme loyale. Les années passèrent comme des lames affûtées sur la pierre. Silas, désormais un jeune homme aux épaules larges et au regard durci, marchait aux côtés des Mage Seekers dans les ombres des grandes avenues de Massienne. Les chaînes de pétricite cliquetaient à ses poignets comme un rappel constant. Il était à la fois chasseur et proie. Chaque nuit, il traquait. Chaque aube, il ramenait un mage de plus. Un boulanger aux mains tremblantes, une veuve qui murmurait des prières à la lune, un enfant dont les larmes scintillaient d'une lueur interdite. Silas excellait. Son flair était infaillible. Il sentait la magie avant même que l'air ne s'alourdisse. Il pointait du doigt et les Mage Seekers fondaient comme des faucons. Mais au fil des captures, une vérité amère s'insinuait. Dans les quartiers hauts, là où les manoirs s'élevaient comme des trônes d'or, son don captait des étincelles qu'il n'avait pas le droit de nommer. Une comtesse aux lèvres peintes de rouge, un conseiller royal aux doigts chargés de bagues, un noble en cape brodée d'argent, tous portaient en eux cette même chaleur magique, voilée, protégée par le silence. Encore une, maître Tilus. Dans la tour ouest, une servante. Elle brûle de l'intérieur. Oublie-la, Silas. Les servantes ne comptent pas. Concentre-toi sur les vrais parias. Silas serrait les dents jusqu'à sentir le goût du sang. Il obéissait, mais chaque fois qu'il traînait un mage des bas-fonds vers les geôles, il revoyait les visages des nobles qui riaient au bal, leurs auras magiques dansant comme des flammes dans l'ombre. La rage couvait, lente, inexorable. Pourquoi les pauvres étaient-ils les seuls à payer? Pourquoi les élites échappaient-elles à la justice qu'elles prêchaient? Une nuit, dans les jardins suspendus d'un manoir de haute noblesse, ils encerclèrent un jeune mage fugitif, un apprenti forgeron qui avait osé sculpter un oiseau de feu. Silas le sentit avant même de le voir, une magie pure, sauvage, presque belle. Le garçon supplia, les yeux emplis de terreur. Je voulais juste réparer l'épée de mon père. Je ne voulais pas. Pitié, je suis Dématien. Dématien? Les vrais Dématiens ne portent pas la malédiction. Silas, finis-le. Silas hésita. Une seconde, une fraction de seconde, puis il leva la main. La pétricite absorba la magie du garçon comme une éponge assoiffée. Le cri s'éteignit dans un râle. Mais alors que le corps s'effondrait, Silas sentit autre chose. À quelques pas, derrière une haie taillée,
une dame noble observait la scène, un sourire discret sur les lèvres, et autour d'elle, l'air vibrait d'une aura magique familière, la même que celle du garçon mort à ses pieds. Maître, là-bas, elle a la même étincelle, plus forte. Baisse les yeux, Shio. Certains feux sont sacrés, d'autres sont faits pour être éteints. Tu veux vivre? Alors apprends la différence. Silas baissa les yeux, mais la rage bouillonnait désormais comme un volcan sous la glace. Chaque exécution renforçait son armure de haine, chaque noble épargné creusait encore plus le fossé entre la justice qu'on lui avait promise et la réalité qu'il vivait. Tianus le voyait changer, le voyait devenir plus dur, plus silencieux. Il le frappait parfois pour endurcir l'âme, disait-il, mais les coups ne faisaient que nourrir le feu intérieur. Un jour, maître, la vérité éclatera. Et ce jour-là, je serai prêt. Garde tes rêves pour les geôles, Silas. Demacia n'a pas besoin de vérité. Elle a besoin d'ordre. Dans l'ombre des exécutions, les murmures de l'hypocrisie grandissaient, et Silas, le chasseur parfait, commençait à sentir que la vraie abomination n'était pas dans les bas-fonds, mais sur les trônes. Les champs de blé s'étendaient à perte de vue, sous un ciel bas et menaçant, aux confins des terres démassiennes où les villages isolés défiaient l'ombre des forêts anciennes. La meute des Mage Seekers avançait en silence, armure cliquetante, Tilius en tête avec son flair de vétéran. Silas, chaîne pesante au poignet, sentait l'odeur âcre de la magie, une trace fraîche, paniquée, comme un animal traqué. Il suivait la piste d'une mage en fuite, rapportée par un paysan loyal. Le vent charriait des murmures de pluie imminente, amplifiant la tension qui nouait les entrailles de Silas. Au cœur d'une clairière boueuse, ils la trouvèrent. Une jeune fille d'à peine 15 ans, recroquevillée derrière un chariot renversé, les yeux emplis de terreur. Ses cheveux emmêlés collaient à son visage pâle, et ses mains tremblaient d'une lueur fugitive, un sort de temps ralenti, distordant l'air autour d'elle comme un voile ondulant. Elle rappelait à Silas son propre reflet enfantin, perdu dans les ombres de Dregborn. La pitié l'envahit, une vague inattendue qui fissura son devoir. « Encerclez-la! Pas de quartier pour les abominations !» Attendez, maître, c'est qu'une gamine. Elle a peur, comme moi autrefois. Laissez-moi lui parler. Tilius hésita. Son regard dur scruta Silas. Les autres chasseurs, 3 hommes endurcis, s'avancèrent avec des chaînes prêtes. La fille paniqua, libérant une onde temporelle qui ralentit leurs mouvements, les figeant presque dans une danse grotesque. Silas s'approcha, main tendue pour l'apaiser, mais dans le chaos, son poignet effleura sa peau. Un contact accidentel, fatal. Une tempête fulgurante explosa. La magie de la fille, siphonnée par les chaînes de pétricite, déferla en un tourbillon violet éblouissant. Le temps se tordit, l'air crépita et une onde de choc balaya la clairière. 3 Mage Seekers furent fauchés comme des épis sous la faux, corps pétrifiés, figés en statues brisées, la vie arrachée dans un cri muet. Tilius, le mentor impitoyable, s'effondra le dernier, les yeux vitreux, un dernier grognement étouffé sur les lèvres. « Traître, qu'as-tu » Non, ce n'était pas. Par les remparts, qu'ai-je fait ? La fille, épuisée mais libre, s'enfuit dans les bois, laissant Silas seul au milieu du carnage. Son don l'avait trahi, ou révélé. La pétricite n'étouffait pas la magie, elle l'absorbait, la stockait comme un venin prêt à jaillir. Mais le prix était le sang. Accusé de meurtre, Silas devint le fugitif, chassé par ceux qui l'avaient servi avec zèle. La loyauté brisée, il erra dans les ombres, la rage naissante comme unique compagne. Demacia, son amour perdu, venait de le condamner. La pluie battante transformait les routes en rivières de boue, tandis que Silas fuyait à travers les collines escarpées bordant les terres de Massienne. Son cœur cognait comme un marteau de forge, chaque pas alourdi par le poids de ses chaînes brisées et le sang de ses anciens frères d'armes. La clairière fumait encore dans son esprit, hanté par les corps figés, victimes de son don incontrôlé.
traître malgré lui, il errait sans but, évitant les villages où les affiches le dépeignaient déjà comme le mage le plus dangereux de Demacia. Un paria né pour corrompre la pureté de la nation. Les jours se muèrent en une chasse impitoyable. Les Mage Seekers, renforcés par l'avant-garde, le traquaient sans relâche, leurs chiens flairant son odeur magique résiduelle. Silas se cachait dans les grottes humides, se nourrissant de racines et d'eau croupie, son esprit rongé par la trahison. « Pourquoi moi ?» se murmurait-il dans l'obscurité, la voix brisée par la fatigue. Il avait servi loyalement, et voilà que Demacia le pourchassait comme une bête. La pitié pour la jeune mage avait scellé son destin, révélant non seulement son pouvoir vorace, mais l'hypocrisie qu'il avait toujours soupçonnée. Au crépuscule d'une semaine harassante, ils le cernèrent dans une ravine étroite. Une dizaine de silhouettes en armure de pétricite émergèrent des ombres, lances pointées, menées par un capitaine au visage scarifié. Aldred, un vétéran qui avait jadis loué les talents de Silas. « Silas de Dregborn, traître à la couronne, rends-toi et ta mort sera rapide. Résiste et la pétricite te brisera lentement. » Rapide? Vous m'avez déjà brisé, Eldred. J'ai vu vos nobles se vautrer dans la magie que vous chassez chez les pauvres. Hypocrite. Venez me prendre si vous osez. Le combat fut bref et féroce. Silas, affaibli par la faim, chargea avec une fureur désespérée, ses poings cherchant un contact pour siphonner leur force. Mais les lances le transpercèrent superficiellement, et une fléchette imprégnée de poison le fit chanceler. Il s'effondra dans la boue, les yeux brûlants de haine, tandis qu'on le chargeait de chaînes plus lourdes, forgées dans la pétricite pure, cette pierre qui avalait la magie comme un gouffre insatiable. Le procès fut une farce expéditive dans les halls froids de la grande cité. Condamné pour trahison et meurtre de Mage Seekers, Silas fut traîné dans les abysses de la crypte des Mage Seekers, un bastion souterrain connu sous le nom de Revolt dans les murmures des opprimés. Là, dans une cellule de suppression sanctifiée, il fut enchaîné au mur, la pétricite rongeant son essence même. L'obscurité absolue l'engloutit, brisé seulement par les échos distants de cris et le battement sourd de son propre cœur. 15 années s'écoulèrent dans ce néant. Silas, isolé, nourri à peine pour survivre, sombra dans une haine viscérale. Les souvenirs de Dregborn, de ses parents loyaux, de Tius et de l'hypocrisie noble le consumaient. Son corps s'endurcit, forgé par la souffrance, mais son esprit aiguisé par la vengeance. Demacia paiera, se jurait-il dans le silence, la voix rausse d'un homme brisé, mais indompté. La solitude creusa en lui un vide abyssal, transformant sa loyauté perdue en un feu révolutionnaire qui attendait seulement une étincelle. Les profondeurs de Révolte exhalaient une humidité froide et éternelle, un tombeau vivant où les cris des prisonniers se perdaient en échos fantomatiques. 15 années avaient transformé Silas en une ombre vivante, ses muscles noueux tendus contre les chaînes de pétricite qui rongeaient son âme. Le monde extérieur n'était plus qu'un souvenir flou, mais un jour, un pas nouveau brisa le silence monotone des gardes, un pas léger, presque timide, accompagné d'un halo subtil que même la pierre anti-magie ne pouvait entièrement dévorer. La lourde porte grinça, laissant entrer une jeune femme aux cheveux d'or cascadant comme un rayon de soleil égaré. Luxana Crownguard, de la noble maison des gardiens de la couronne, portait la robe immaculée des illuminatrices, cet ordre dédié à la préservation du savoir et à l'illumination des esprits. Mais en elle bouillonnait un secret, une magie puissante, héritée et cachée, qui la déchirait entre loyauté familiale et peur de la persécution. Elle était venue par curiosité, poussée par les rumeurs sur ce prisonnier unique, un mage qui sentait la magie des autres. Silas, affaibli mais alerte, leva un regard perçant vers cette intruse, sentant instinctivement l'étincelle en elle, un pouvoir latent, brillant comme un phare dans la nuit. Je suis Luxana Crownguard, une illuminatrice. On m'a permis de vous rendre visite. Vous êtes Silas, n'est-ce pas? Celui qui sent la magie? Je veux comprendre. Comprendre? Une Crownguard dans ma cellule?
Les gardiens de l'ordre demassien descendent bien bas. Qu'est-ce que vous voulez vraiment, petite? Me rappeler que la lumière n'atteint pas les abysses? Luc recula légèrement, mais ses yeux trahissaient une empathie naissante. Elle aussi portait le fardeau de la magie dans une nation qui la condamnait. Les visites devinrent régulières, secrètes. Elle apportait des livres interdits, chroniques de l'histoire de Runeterra, récits des guerres contre Noxus, légendes des anciens mages. Silas, calculateur, vit en elle un outil potentiel pour sa vengeance, mais leurs échanges creusèrent une connexion inattendue. Elle l'enseigna à affiner son don, à visualiser la magie comme un flux plutôt qu'une malédiction, tandis qu'il lui ouvrait les yeux sur l'hypocrisie des élites, ces nobles imprégnés de pouvoir impuni. Demacia prétend protéger tous ses enfants, mais je vois les fissures. Votre histoire, elle me hante. Si seulement il comprenait que la magie peut être une force pour le bien. Le bien? Votre famille, les Ground Guard, protège la couronne qui nous enchaîne. Garen, Jarvan, ils portent l'armure de la justice, mais c'est du sang qu'elle cache. Et vous, Luxana, je sens votre lumière. Pourquoi la cachez-vous? Luc rougit, son secret effleuré pour la première fois. Elle confia ses doutes, ses peurs de perdre sa place dans une maison rigide, tandis que Silas partageait les ombres de Dregborn, la trahison de Tius, la pitié fatale pour la jeune mage. Leur lien se tissa comme un fil d'or dans les ténèbres, une alliance fragile entre opprimés et privilégiés. Mais Silas, rongé par la haine, manipulait subtilement, semant les graines d'une évasion qui ébranlerait Demacia. La lumière de Luxana n'était pas seulement une lueur, c'était l'étincelle qui raviverait son feu intérieur. Les visites de Luxana devinrent des rituels clandestins dans les entrailles de révolte, où le temps se mesurait aux échos des gouttes d'eau et aux pages tournées en secret. Silas, enchaîné mais l'esprit affûté comme une lame, tissait patiemment sa toile, sondant les failles de la jeune Crown Guard. Elle apportait des volumes sur l'histoire ancienne de Demacia, des traités sur les guerres contre les mages noirs, mais il en voulait plus, des secrets enfouis qui pourraient briser ses chaînes. Un soir, sous la lueur vacillante d'une lanterne volée, il planta la graine. Luxana, ces livres parlent de gloire, mais pas de vérité. Avez-vous entendu parler de Durand, le sculpteur qui a forgé Gallio, le colosse de Pétricite? Ces écrits, ils révèlent ce que Demacia cache. Apportez-moi son tome pour comprendre vraiment la magie et peut-être pour nous libérer tous les deux. Durand? C'est interdit, même pour une illuminatrice. Mais si cela peut aider à prouver que la magie n'est pas une malédiction, je verrai ce que je peux faire. Lux, déchiré entre sa loyauté à la couronne et son empathie grandissante pour Silas, fouilla les archives cachées des Crown Guard. Elle trouva le volume maudit, un grimoire poussiéreux relié en cuir gravé de runes oubliées, détaillant les expériences de Durand sur la pétricite. Elle le glissa dans la cellule lors de sa visite suivante, ignorant qu'elle scellait un destin explosif. Silas dévora les pages, ses yeux s'illuminant d'une fureur contenue. Le secret se révéla. La pétricite n'étouffait pas la magie. Elle l'absorbait, la stockait, comme un réservoir vorace, alimentant les armes des élites. Les nobles, comme les Crown Guard, puisaient dans ce pouvoir volé aux mages opprimés. Regardez ça, Luxana. Vos remparts, vos statues, bâtis sur du sang magique. La pétricite est un voleur, pas un sauveur. Et votre famille le sait depuis des siècles. Trahison. Pure trahison. Non, ça ne peut pas être vrai. Durand était un génie, pas un menteur. Si c'est réel, Demacia est fondée sur un mensonge. Qu'est-ce que j'ai fait? Leur alliance se fissura sous le poids de la vérité. Lux, hanté par le doute, confia maladroitement ses tourments à un garde loyal, qui alerta les Crown Guard. La trahison fut découverte, une illuminatrice fraternisant avec un traîtré. L'ordre tomba comme un couperet. L'exécution de Silas, programmée pour l'aube, un spectacle public pour réaffirmer l'ordre des Massiens. Dans l'ombre de sa cellule, Silas sourit pour la première fois en 15 ans, sentant la tempête approcher.
La lumière de Luxana avait allumé le brasier. Maintenant, il consumerait tout. L'aube se leva sur la grande cité comme un voile ensanglanté, les cloches de Démacia sonnant l'appel au supplice. La place publique grouillée de foule, nobles en capes brodées et plèbes en rayon, tous unis dans une ferveur patriotique. Au centre, un échafaud de pétricite dressé comme un autel funeste, où Silas fut traîné, chaînes alourdies par des gardes masqués. Ses yeux, brillant d'une haine contenue, balayèrent la masse. Jarvan Fort au balcon royal, Garen Crownguard en armure étincelante, et Luxana, pâle comme la mort, dissimulée parmi les illuminatrices. Le Crownguard avait tout découvert, les visites clandestines, le tome de Durand, les secrets partagés dans l'ombre. Tiana, la matriarche inflexible, avait ordonné l'exécution pour purger la tâche sur l'honneur familial. Lux, le cœur déchiré, avait supplié en vain sa tante et son frère, arguant que Silas n'était pas un monstre, mais une victime de l'hypocrisie démacienne. Garen avait hésité, son sens du devoir luttant contre l'affection fraternelle, mais l'ordre prévalut. À présent, face à l'échafaud, Lux s'avança, les larmes aux yeux, ignorant les murmures de la foule. « Attendez, il n'est pas le mal qu'on dit. Démacia l'a brisé, et maintenant on le tue pour ça ? Garen, par pitié, c'est injuste. » Lux, la loi est claire. Il a trahi. Pour l'honneur des Crownguard, ça doit finir. Silas, genou à terre, leva la tête vers elle, un sourire amer aux lèvres. La trahison des Crownguard, gardiens de l'ordre qui volait la magie des opprimés, bouillonnait en lui comme un poison violet. Lux s'approcha, feignant d'ajuster ses chaînes pour un dernier adieu, sa main effleurant sa peau. Le contact fut électrique. Silas siphonna son éclat lumineux, la magie affluant dans ses veines comme un torrent violet. Une explosion vengétrice déchira l'air, chaînes brisées en éclats de pétricite, gardes projetés comme des poupées de chiffon. La foule hurla, le chaos s'emparant de la place tandis que Silas se dressait, auréolé d'une lumière volée, ses fers devenus armes tourbillonnantes. Il épargna Lux, tombée à genoux, épuisée mais vivante, son regard croisé avec le sien un instant de regret muet. La blessure originelle, la trahison de Démacia, venait de naître en un cri de rébellion. Voyez la vérité, Démacia. Vos chaînes ne me retiennent plus. Le chaos enflamma la place comme un brasier vorace, les cris de panique se mêlant au fracas des gardes qui chargeaient. Silas, auréolé de la magie volée à Luxana, fit tournoyer ses chaînes brisées en un vortex violet, fauchant les lames démaciennes comme des fétus de paille. La foule se dispersa en hurlant, noble piétiné par la plèbe qu'il méprisait. Garen bondit de l'estrade, son épée massive fendant l'air, mais Silas esquiva, son corps revigoré par l'éclat lumineux, et s'enfuit dans les ruelles tortueuses de la grande cité, semant la mort dans son sillage. Son esprit bouillonnait de vengeance, mais une clarté froide le guida. Révold, ce tombeau des opprimés, devait tomber. 15 ans de ténèbres l'avaient marqué, et il savait que des dizaines de mages y croupissaient, leur pouvoir aspiré par la pétricite pour nourrir l'hypocrisie des élites. Luxana, effondrée sur la place, hantait ses pensées. Une trahison ambiguë, une lueur qu'il avait épargnée, mais qui le rongeait comme un regret inavoué. Il fonça vers les souterrains, évitant les patrouilles affolées, son flair pour la magie le menant droit au bastion caché des Matchseekers. Les portes de Révold explosèrent sous une onde de choc, la pétricite craquelant comme du verre fêlé. Les gardes, surpris, chargèrent avec des lances imprégnées de pierres anti-magie, mais Silas toucha le premier, siphonnant son essence vitale dans un éclair violet. Les cellules s'ouvrirent une à une, libérant des silhouettes émaciées, mages brisés, yeux hagards, imprégnés d'une rage contenue. Le complexe s'effondra en un maelstrom de flammes et de débris, les murs sanctifiés réduits en poussière par la magie libérée. Frères et sœurs, Démacia vous a volé votre feu, mais je vous le rends. Suivez-moi et nous briserons la couronne qui nous a enchaînés. Oh, l'indompté, il est libre pour les opprimés. Une armée naissante émergea des ruines, des exilés au pouvoir varié, unis par la souffrance partagée. Silas les mena vers les portes de la cité, symbole brisé d'une nation hypocrite, où Jarvan IV mobilisait déjà l'avant-garde. La rébellion des mages venait de naître,
un feu qui consumerait Demacia de l'intérieur, reliant les bas-fonds de Dregborn aux nobles tours et semant les graines d'un conflit qui ébranlerait Runeterra. Les rues de la grande cité bouillonnaient comme un chaudron renversé, les flammes des torches dansant sur les murs immaculés, tandis que Silas et sa horde de mages libérés chargeaient vers le palais royal. L'air vibrait de cris de révolte, les opprimés des bas-fonds se joignant à la marée, armés de fourches et de sorts volés. Révolte n'était plus qu'un cratère fumant, mais la vraie cible se dressait devant eux, la couronne, symbole de l'hypocrisie qui avait brisé tant de vies. Silas, chaîne tourbillonnante comme des serpents vivants, sentait la magie pulser dans ses veines, un feu emprunté qui le consumait autant qu'il l'exaltait. Au cœur du palais, les gardes royaux formaient un mur d'acier et de pétricite, protégeant les nobles terrés derrière des portes d'or. Silas fracassa les barricades d'une onde violette, ses fidèles mages déchaînant des torrents de glace et de feu sur les défenseurs. Il escalada les escaliers marbrés, le sang de ses ennemis maculant ses haillons, hanté par les 15 ans de ténèbres et la trahison de Lux, une lumière qui l'avait épargné, mais qui le rongeait comme une plaie ouverte. La salle du trône s'ouvrit dans un craquement sinistre, révélant une scène macabre. Le roi Jarvan III gisait sans vie sur son siège, une dague noire plantée en son cœur, œuvre du nombre inconnu qui avait fui dans les ténèbres. Le roi, assassiné, pas par mes mains, mais par les vôtres, hypocrite. Votre couronne pourrie de l'intérieur. Le prince Jarvan IV, hébété par le choc, se dressa, épée au poing, entouré d'une poignée de loyaux. Silas bondit, siphonnant la magie latente d'un conseiller paniqué, et projeta une chaîne de pétricite autour du prince. Jarvan s'effondra, forcé à genoux, goûtant pour la première fois la morsure de la pierre qui avalait son essence. Une humiliation pour le symbole de l'ordre démacien, enchaîné comme les mages qu'il persécutait. Relâchez-moi, traître. Demacia ne pliera pas devant des abominations comme vous. Abomination ? Goûtez donc à vos propres chaînes, prince. Sentez ce que les vôtres endurent dans vos geôles. Mais le triomphe fut bref. Un rugissement tonna depuis les couloirs, Garen Crownguard, l'avant-garde intrépide à ses côtés, chargea comme un bélier vivant. Son épée massive fendit l'air, heurtant les chaînes de Silas dans une explosion d'espailles magiques. La bataille sanglante fit rage, mage contre soldat, le trône taché de rouge. Silas, affaibli par les assauts répétés, ordonna la retraite dans les égouts sombres, emportant avec lui le chaos semé, une nation divisée et un prince humilié qui jurerait vengeance. Pour Demacia, vous ne détruirez pas ce que nous avons bâti. Les égouts de la grande cité exhalaient une puanteur de pourriture et de sang, un labyrinthe sombre où Silas et ses fidèles se replièrent, haletants, les échos des bottes de l'avant-garde résonnant au-dessus d'eux comme un tonnerre distant. La retraite fut amère, mais nécessaire. Le palais tenait encore, Jarvan IV libéré par Garen, mais la graine de la révolte avait germé. Bientôt, les murmures enflèrent en rugissements. Des mages opprimés affluaient des villages lointains, des bas-fonds de Dregborn, aux fermes isolées de Meltridge, où les Mageseekers intensifiaient leurs rafles, traquant les parias avec une fureur renouvelée. La grande rébellion des mages embrasa Demacia comme un feu de forêt. Ville frémissant de soulèvement, barricades dressées dans les rues, sorts clandestins illuminant les nuits. Silas, tapi dans une cage souterraine, sentait le poids de sa horde grandissante, des âmes brisées, unies par la haine de l'hypocrisie. Il les haranguait dans l'ombre, sa voix un feu qui ravivait leurs étincelles volées, mais au fond de lui, la solitude rongeait, un vide creusé par 15 ans de chaîne, et la trahison ambiguë de Luxana, cette lumière qui l'avait épargné sans savoir pourquoi. Écoutez les cris au-dessus. Les Mageseekers brûlent nos frères à Meltridge, pendant que Jarvan IV durcit sa loi. Zéro tolérance pour nous, les abominations. Mais nous sommes le feu qu'ils ont allumé. Rejoignez-moi, et nous consumerons leur couronne. À la surface, la nation saignait. Patrouilles doublées, exécutions publiques multipliées, les Crownguard en première ligne.
Garen menait les charges, son épée impitoyable, mais Lux, déchirée entre loyauté et culpabilité, agissait dans l'ombre. À Dregborn, elle guidait en secret des innocents vers des passages cachés, fuyant vers les frontières, son cœur hanté par le regard de Silas lors de l'évasion, une connexion brisée, un doute qui la rongeait comme une malédiction. Par ici, vite. Les gardes approchent. Ah, Demacia, qu'avons-nous fait de toi? Jarvan IV, assis sur un trône taché du sang de son père, durcissait son règne. Décrets impitoyables, alliances renforcées avec les nobles, ignorant les rumeurs de Noxus aux frontières. La rébellion grandissait, un chaos qui liait les régions, écho de Freljord au nord, où Silas tournerait bientôt son regard pour des alliés plus sauvages. Les vents hurlants des montagnes nordiques fouettaient les visages émaciés des fidèles de Silas, une poignée de mages rescapés de la rébellion, enveloppés dans des capes rapiécées volées aux gardes de Massien. Reconnaissant les limites de sa magie volée, un feu éphémère qui s'éteignait sans source constante, Silas avait guidé sa bande vers le Freljord, cette terre gelée où les légendes parlaient de pouvoirs ancestraux, indomptés par la pétricite. Mais le froid mordait comme une bête vivante, et les blizzards impitoyables avaient déjà emporté la moitié d'entre eux, leurs corps figés en statues de glace, abandonnés aux neiges éternelles. Silas marchait en tête, ses chaînes tintant contre le vent, son esprit hanté par les flammes de Demacia laissées derrière. La rébellion continuait sans lui, des soulèvements sporadiques harcelant Jarvan IV et ses Mage Seekers, mais il savait que sans alliés plus puissants, leur cause périrait. La solitude le rongeait plus que le gel, un vide creusé par les trahisons accumulées, Lux, les Crown Guard, sa propre nation. Pourtant, une détermination farouche le poussait. Le Freljord offrait non seulement des guerriers, mais une magie brute qui pourrait briser les remparts de pétricite une fois pour toutes. Au cœur d'une tempête rougissante, des silhouettes massives émergèrent des tourbillons blancs, raideurs des griffes d'hiver, montés sur des druvasques sauvages, leurs fourrures épaisses et leurs armes primitives luisant de givre. À leur tête, Vrina, la Skarmer et Shamanka, une femme imposante aux cicatrices rituelles, guidée par une vision qui l'avait menée jusqu'à cet étranger du Sud. Ses yeux perçants fixèrent Silas, sentant la magie volée qui pulsait en lui comme un cœur étranger. Étranger du Sud, les esprits m'ont montré ton feu volé. Tu empestes la faiblesse démacienne. Parle, ou meurs dans la glace. Vrina des griffes d'hiver, j'ai entendu vos légendes même dans mes chaînes. Je cherche des alliés, pas la pitié. Votre Shamanka voit juste. Ma magie dévore, mais elle peut briser vos ennemis communs. Noxus grignote vos frontières, Demacia vous craint. Unissons-nous, et je vous offre le pouvoir de les écraser. Vrina rit, un son rauque comme le craquement de la glace, mais ses guerriers chargèrent, testant l'intrus. Silas affronta un colosse barbare, évitant les coups d'âge, jusqu'à ce que sa main effleure la Shamanka elle-même dans le chaos. Un siphon violent, la magie élémentaire de Vrina afflua en lui, un froid primal qui doma le blizzard autour d'eux, gelant les assaillants hostiles en un instant. Épuisée mais impressionnée, la Skarmer recula, reconnaissant en lui un allié précaire, un pacte forgé dans le sang et la glace, promettant aux griffes d'hiver les richesses démaciennes en échange de leur fureur sauvage. Tu voles le feu des dieux. Très bien, Silas. Les griffes d'hiver chevaucheront avec toi. Mais trahis-nous et le Freljord te dévore est vivant. L'école des montagnes d'argent, frontières gelées entre Demacia et le Freljord, se transformèrent en un théâtre de carnage où la neige virait au rouge sous les assauts. Renforcés par les barbares des griffes d'hiver, cavaliers montés sur des bêtes à fourrure massive, haches enchantées de givre ancestral, Silas mena sa première offensive majeure. Des milliers de guerriers rugissants dévalaient les pentes, mêlés aux mages libérés qui projetaient des éclairs de glace et de feu volés. Au loin, l'avant-garde démacienne, commandée par Garen et Lux, formait un mur d'acier inébranlable, leurs bannières claquant dans le blizzard comme des défis muets.
Silas chevauchait en tête, ses chaînes désormais imprégnées du froid primal de Vrina, transformées en lames de glace violette qui sissaient dans l'air. Chaque pas ravivait sa rage, 15 ans de chaînes, l'assassinat du roi, l'humiliation du prince et la trahison de Lux qui hantait encore ses nuits. Il sentait la magie freyjordienne amplifier son don, un pouvoir brut qui le rendait presque invincible, mais qui le consumait de l'intérieur, une faim insatiable qui le rapprochait dangereusement de la folie. Avancez, mes frères! Brisez leurs remparts comme ils ont brisé les nôtres! Demacia va goûter à la vraie justice aujourd'hui! Garen, au centre de la ligne, leva son épée massive, sa voix tonnant par-dessus le chaos. Pour la couronne, pas un pas en arrière. Ces barbares et leurs traîtres ne passeront pas. Les deux forces se heurtèrent dans un fracas assourdissant. Les haches des griffes d'hiver tranchaient les boucliers démaciens, tandis que les sorts de Silas siphonnaient la vitalité des soldats, leur corps s'effondrant vidés de force. Lux, positionné sur un promontoire, invoqua des boucliers lumineux pour protéger ses frères d'armes. Son cœur déchirait à la vue de Silas, l'homme qu'elle avait aidé, maintenant un fléau à la tête d'une armée sauvage. « Silas, arrête! Ce n'est pas toi, ce n'est pas ce que je voulais. Par pitié, recule. » Reculer? Après ce que vous m'avez fait? Après ce que vous avez fait à tous ceux qui étaient comme moi? Ta lumière m'a sauvé une fois, et elle m'a condamné aussi. Regarde ce que j'en ai fait. Les combats firent rage toute la journée. Silas, renforcé par les chamans freljordiens, lança des tempêtes de glace qui engloutirent des escouades entières. Mais Garen, inébranlable, fendit les rangs ennemis, son épée repoussant même les assauts magiques. Lux, épuisé, dut invoquer un barrage de lumière aveuglante pour couvrir la retraite partielle des Démaciens. Silas, victorieux sur le terrain, sentit pourtant l'ombre planer, des rumeurs de Noxus aux frontières, des espions murmurant que Swain observait déjà, prêt à profiter du sang versé. La bataille n'était qu'un prélude, la vraie guerre s'annonçait, et Runeterra entier retenait le souffle. Les échos de la bataille aux montagnes d'argent s'estompèrent dans les vents glaciaux, laissant un champ de neige piétiné et de corps gelés. Silas, haletant au milieu des débris, sentit une ombre immense obscurcir le ciel. Gallio, le colosse de pétricite invoqué par Luxana dans un ultime effort, s'abattit comme un jugement divin. Ses ailes massives balayèrent les rangs des griffes d'hiver, son poing colossal heurtant Silas dans un choc qui ébranla la terre. La magie volée du Freljorg se dissipa en un tourbillon violet, laissant l'indompté à genoux, vaincu temporairement, tandis que les Démaciens se repliaient, Garen portant sa sœur épuisée. Blessé mais indompté, Silas erra dans les ombres des forêts bordant les cols, séparé de Vrina et de ses fidèles. La défaite rongeait son âme, ravivant le doute semé dans les chaînes de révolte. Était-ce vengeance ou folie? Une alliée fidèle, Leilani, une mage libérée des geôles démaciennes, le rejoignit dans une clairière isolée, ses pouvoirs de guérison apaisant ses plaies. Elle avait été son pilier depuis l'évasion, une voix de raison dans le chaos, rappelant que la rébellion visait l'égalité, non la destruction aveugle. « Silas, tu saignes encore. Cette bataille, elle nous a coûté cher. Mais souviens-toi, ce n'est pas pour la haine, c'est pour ceux comme nous, brisés par leurs lois. » Leilani, Gallio, cette abomination de pierre, nourrie de notre sang. J'ai vu Lux l'invoquer. Elle hésite encore, mais sa famille la retient. Je dois devenir plus fort pour briser ça une fois pour toutes. Au crépuscule, une présence éthérée émergea des brumes, Morgana, la dame voilée, exilée de Démacia pour sa défense des opprimés, drapée dans d'ailes d'ombre tourbillonnantes. Elle avait observé la rébellion de loin, attirée par le cri des mages persécutés. Ses yeux violets, emplis d'une compassion sombre, fixèrent Silas, reconnaissant en lui un écho de sa propre lutte contre l'hypocrisie de sa sœur Kayle et des Crownguard. « Toi, l'indompté, ton feu voleur consume, mais il manque de racines. Demacia nous a tous trahis. Accepte mon ombre, et ton siphon s'affinera. Non pour détruire, mais pour équilibrer.
Morgana posa une main spectrale sur son épaule, infusant une bénédiction voilée, une magie d'ombre qui affinait son don, permettant de siphonner sans tuer systématiquement, transformant la voracité en outil précis. Silas sentit une clarté nouvelle, sa rage tempérée par une miséricorde naissante, une évolution forgée dans la souffrance où la vengeance cédait à une croisade pour l'égalité véritable. Mais la joie fut brève. Des Mage Seekers en embuscade, traquant les rescapés, surgirent des arbres. Leilani chargea pour couvrir Silas, son sort de bouclier déviant une lance de pétricite. Une seconde lame la transperça, son corps s'effondrant dans la neige rougie. Silas, hurlant, siphonna les assaillants, leurs essences alimentant une explosion qui les réduisit en cendres. À genoux près d'elle, il murmura un adieu, sa mort tragique forgeant en lui une détermination cosmique, plus de pertes inutiles, seulement une révolution qui unirait les opprimés de Runeterra. Leilani, pas toi, pas comme ça. Ta lumière, je la porterai, pour l'égalité, pour tous. Les ombres de Runeterra s'allongeaient comme des griffes avides, enveloppant Demacia dans un voile de chaos perpétuel. Silas, l'indompté, dirigeait la grande rébellion des mages depuis les recoins oubliés, cavernes freljordiennes, ruines démarcées par les batailles passées, et même les frontières brumeuses où Noxus guettait comme un vautour. Sa horde grandissait, ralliant les opprimés de tout le continent, mages ioniennes fuyant les harmonies brisées, exilés shurimiens hantés par des sables maudits, et même des voix étouffées de Bilgewater où la magie sauvage défiait les flots. Les vents du Freljord murmuraient de pouvoirs ancestraux, des esprits chamans que Vrina invoquait pour amplifier les assauts, tandis que la bénédiction de Morgana affinait son siphon en une arme de précision, épargnant les innocents pour frapper les tyrans. Demacia saignait sous le règne de Jarvan IV, le prince couronné dans le sang de son père, durcissant ses lois contre les mages, tout en ignorant les fissures dans ses propres remparts. Garen, le Dauntless Vanguard, patrouillait sans relâche, son épée massive un rempart contre la rébellion, mais son cœur alourdi par les doutes semés par Lux, cette sœur déchirée, agissant dans l'ombre pour sauver des vies, hantée par le lien brisé avec Silas. Les raids de l'indompté frappaient les nobles comme des éclairs, manoirs incendiés, convois pillés, la pétricite volée et retournée contre ses créateurs. Chaque victoire était un cri pour l'égalité, mais chaque perte, comme celle de Leilani, creusait en lui une miséricorde nouvelle, transformant la vengeance en une quête pour un monde où les chaînes n'existaient plus. Regardez ce que nous construisons, frères. Pas une destruction aveugle, mais une renaissance. Demacia vacille, et bientôt, tout Runeterra sentira le feu que nous avons allumé. Pourtant, d'autres tempêtes grondaient à l'horizon. Noxus, sous Swain, observait avec un œil calculateur, prêt à exploiter le chaos pour étendre ses frontières. Ionia murmurait de nouvelles tensions, où Irelia et Zed dansaient leur propre guerre d'ombre, et au loin, les abysses de Bilgewater et les pics de Targon appelaient à des alliances imprévues. Silas savait que sa croisade n'était qu'un fil dans la toile de Runeterra, un monde vivant où les champions erraient, brisés et indomptés, attendant l'étincelle qui embraserait tout. La couronne tremblait, mais le destin restait ouvert, un murmure dans le vent glacial.